Uqbel ma ad nehḍer f ucennay i ɣ-d-yusan deg tmurt n Lezzayer ɣur ssmana-yini, Mass Djilali Hamama. Nebɣa kan ad wen-d-nini qu'il y a des événements qui sont en cours de préparation et qui sont préparés par les Événements Kabyles à Montréal et Tikjda. Tella tmeɣra ara d-yettwaxedmen le 31 décembre 2017, dayini, deg la salle Château. Les détails n tmeɣra-yini, ils sont à suivre et vous aurez toute l'information à venir. Le 3 mars, Mohamed Allaoua ara d-yasen ad icennun di l'Olympia. Et le 5 mai, Takfarinas ara d-yasen daɣni ad icennun di l'Olympia. Voilà. Tura, qbel ma nɛeddi ad s-nefk amkan i Mass Djilali, bɣiɣ kan ad wen-d-hedreɣ fell-as, ad wen-d-iniɣ d acennay i d-yebdan, i yebnan ccna en 2002. Il a commencé à composer ses chansons et c'est un auteur-compositeur en 2002. Yexdem acḥal iḍebsiyen, les disques. Ccna-ines d ayen i yeɛnan la jeunesse, d ayen i yeɛnan tayri. Ivoyaji aṭas ar Fransa, yettɣenni bezzaf deg Lezzayer, irda-yini, c'est la première fois d-yas ar ɣur-neɣ, ad d-irzef ar ɣur-neɣ, ad s-nini merḥba yes-k. Wa nessaram ad tesɛeddim tameɣra igerrzen yid-s, yid-neɣ. Mass Djilali Hamama, merḥba yes-k. Azul fell-awen ihi, mselxir fell-awen akk, ɛeslama-nwen ar dagi. Ihi, am akka d-nnan, tikkelt tamezwarut ara ɣenniɣ dagi, i tmurt-agi. Ihi, ferḥeɣ imi deg waṭas yid-wen, aql-i ad ttwaliɣ deg waṭas yid-wen i d-tusam. Merḥba yes-wen akk, ɛeslama-nwen. Ula d nekkini, ncallah, ad tferḥem yes-i. Mass Djilali Hamama, merḥba yes-k. Uqbel ad k-d-fkeɣ awal, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, steqsaɣ lɣaci tura dayini deg la salle. Ils sont très contents, très satisfaits, imi ɣ-d-theyyaḍ akka tameɣra-yini, imi tebda akka-yini. Llan widak ur k-issinen ara ferḥen imi k-ssnen ass-a, llan widak i k-issnen ferḥen imi k-ẓran. D acu ad tiniḍ deg wakka? Ad iniɣ mselxir fell-awen, ɛeslama-nnem ula d kemmini, d win yellan deffir lkamira-agi. Ihi, uqbel ad d-aseɣ, xuyleɣ ciṭuḥ, ugadeɣ, amek akkenni. Ḍemɛeɣ ad xedmeɣ tameɣra tecbeḥ. Cukkeɣ belli ad xedmeɣ tameɣra lɛali, mais pas à ce point. Yesma, asmi i d-kecmeɣ ar dagi, ufiɣ-d lɣaci, steṛḥben yis-i akken ilaq lḥal. Diɣ ferḥeɣ kter, voilà. Ad sen-iniɣ ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa akk wigi d-yusan ad yi-walin ass-agi. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, icuf-iyi-d Rebbi, d abrid amezwaru i d-ruḥeḍ ɣer Kanada, i d abrid amezwaru i tɣennaḍ dayini deg l'Amérique du Nord. D ṣṣeḥ, akka i yella lḥal. Aṭas ifennanen i d-yettruḥun syihin ɣer-neɣ i tmurt n Lezzayer. Mi nekkini d tikkelt tamezwarut deg way i d-usiɣ ɣer dagi. Ahat tura, armi d tura i yekteb, neɣ armi d tura i d-tṣuḥ nnuba. Ad iniɣ i l'association culturelle Leqbayel n Kanada, ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa ɣef unaruḍ-agi i d-ɛerḍen i wass-agi ar dagi, ɣef uqerruy Smaɛil Ḥami. Ncallah mačči d tikkelt taneggarut ad d-aseɣ, ad d-ttuɣaleɣ ncallah deg wussan i d-iteddun. Imi tenniḍ keččini d afennan, ɣur-k deg 2001, keččini txeddmeḍ tuɣac-ini, kečč i t-iketben, kečč i t-ixeddmen la musique-nsent. Nekkni, c'est la première fois ad nẓer, ad nesɛu un auteur-compositeur comme ça, de jeune, de toute une création comme ça. D acu ad d-tiniḍ ɣef ccna-inek, ɣef wacu i tettɣenniḍ? Am akka i d-tenniḍ, kumaṣiɣ lɣenna 2001, armi d ass-agi sɛiɣ 12 les albums. Lɣenna inu, d nekk i iketben ama d imeslayen, ama d talɣa, la musique. Deg wass-n ar ass-agi, lḥemdullah, la tettwaliḍ ass am ass-agi, voilà. Ma yella d lxedma, meẓẓiyeɣ neɣ ur meẓẓiyeɣ ara, mačči d temẓi i ixeddmen annect-agi neɣ d temɣer, mais ahat deg wasmi lliɣ d agrud maḍi maḍi, xeddmeɣ imeslayen, xeddmeɣ la musique, ttɣenniɣ, xeddmeɣ tuɣac, kemmlent. Annect-agi yekka-d sɣur Rebbi, d ayagi, mačči d aḥfaḍ i ḥefḍeɣ, neɣ akka i lliɣ, akka i qqimeɣ, voilà. tuɣac-inek, d tuɣac i d-ikkan deg wayen i tɛaceḍ keččini, deg les expériences-inek, neɣ il y a une inspiration des expériences des autres? Yella yiwen lemtel zik-nni, qqaren, kra yella, kra yerna. Nekk ad s-beddleɣ ciṭuḥ, ad m-id-iniɣ, aṭas yella, ciṭuḥ yerna. Voilà. D ayen ttɛiciɣ i ttɣenniɣ, d ayen ttwaliɣ i ttɛiciɣ i ttɣenniɣ. Sliɣ mi heddren fell-ak, ssudreɣ allen-iw di lqaɛa. Ttruɣ ur cbiɣ tizi-k, ẓriɣ tuklaleḍ ara. Sliɣ mi heddren fell-ak, ssudreɣ allen-iw di lqaɛa. Ttruɣ ur cbiɣ tizi-k, ẓriɣ tuklaleḍ ara. Di lǧiha-w nekk dɛiɣ-ak, Rebbi ak-d-imudd tisura, deg-sent ad tafeḍ leslak, ad tfetḥeḍ akk tiwwura. Ur ttayes, ur ttraǧu, ayen yuran ad iɛeddi, ccedda yiwwas ar d as-tekfu, asmi ara teɛyu deg-i. Ay ur ttamen i medden qqaren, mi ara m-id-heddren fell-i. Susem, sfeḍ imeṭṭawen, xḍu-kem i lhedra n lɣaci. Ay ur ttamen i medden qqaren, mi ara m-id-heddren fell-i. Susem, sfeḍ imeṭṭawen, xḍu-kem i lhedra n lɣaci. Nekk ttruɣ, medden ferḥen, kul aṭṭan la d-ifetti, yeckel yus-d ifassen, yeṭleb yesferfer fell-i. Ur ttayes, ur ttraǧu, ayen yuran ad iɛeddi. Smaïl Hami, qui est membre fondateur de l'association des Kabyles du Canada. Aɣ-d-ihder ciṭuḥ, aɣ-d-yini d acu, amek i yexdem f l'organisation deg tmeɣra-yini, comment ça a été. L'organisation tmeɣra-agi tella-d acḥal ayagi, qrib aseggas-agi nettheggi tameɣra, ass-agi d tameɣra igerrzen, le public yusa-d, tameɣra telha, asen-neɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Asen-iǧ Ḥamama, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa mi qbel leɛraḍa-nneɣ, mi d-yusa ar Montréal. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa les musiciens également, akked wid i ɣ-ittɛawanen, nos sponsors évidemment. Akked Leqbayel akk i d-yusan ass-agi, asen-nini tanemmirt. Ṣafi, yeɛǧeb-iken lḥal. Ẓriɣ llan dagi warrac n tmurt-iw, llan yat Ubiẓar, llan yat Jennad, llan yat Wagnun, Bgayet, llan ṣḥab Larebɛa, llan ṣḥab Micli, Tizi Wezzu. Meɛna mačči d yiwen akken ad t-id-iniɣ, axaṭer ahat llan kra i tudrin ur tent-ssineɣ ara, même pas tudrin-nni, ṣafi mačči d yiwen. Ḥṣiɣ kan ferḥeɣ imi d-tusam i lkul ass-agi ar dagi ɣer-neɣ, voilà. i ḥeṣleɣ gar-asen. Yeggules lewḍar-iw i ɛefseɣ deg-sen, ad kfiḍ temẓi-w deg-s terwiḥt ɛzizen. Tledded tmes-iw, ur ẓriɣ wi tt-iceɛlen, ur ttɣileɣ d leḥbab-iw, aql-i ḥeṣleɣ gar-asen. Ɛeddaɣ s yiman-iw, s waṭas i d-ifan, ur iqɛid ṛṛay-iw, din aql-iyi gar-asen. Ɣur-neɣ Mass Karim Iɣil Sayini, i iɛawnen aṭas l'association des Kabyles du Canada, i wakken ad nessewjed tameɣra-yini n wass-ayini. Mass Karim, d acu i tenniḍ ɣef tmeɣra-yini? Tikkelt tamezwarut, ad cekkreɣ Ǧilali Ḥamama. Ses chansons sont formidables, yefka-d, yeɛni, sagi yusa-d, il a fait le plein. Yeɛni la salle teɛmer, usan-d lɣaci, d afennan que j'apprécie beaucoup. Que soit, nekkini, je viens d'une génération un peu des années 60 et je le trouve extraordinaire. Yeɛni, yeɛjeb-iyi aṭas, yeɛjeb-iyi leɣna-ines, kun ḥemmleɣ leɣna. Et puis aussi, ad cekkreɣ les professionnels et les sponsors qui sont venus, fkan-d afus akken ad ɛawnen l'association-agi, ala xaṭer nekkni on croit, nettamen l'association-agi qui sont de bonne foi, bɣan ad xedmen lḥaǧa yelhan i Leqbayel. Donc, ils ont commencé déjà par le spectacle-agi pour ramasser des fonds akken ad ɛawnen Leqbayel dagi, mouvement associatif et tout. Et nekkni, les sponsors, mazal ad nɛawen d'autres événements. Et puis, au nom de tous mes collègues sponsors, que ce soit Youssef Aït Seddiq, Zahir Hani, Lias Brahimi, aussi Azdin Toiture, qui a aussi contribué, et aussi Saïd Yacoub, avec sa compagnie, qui ont tous contribué à tout ça. Et puis là, le spectacle, pour moi, j'ai assisté à plusieurs spectacles, c'est pas la première fois, et je trouve ce spectacle-là est formidable, extraordinaire, que ce soit le chanteur et le public aussi. Win i yebɣan ad d-yawi les informations f des événements i iḍerrun akka dayini. Amek ara xedmen? Yiwen i yi-d-yennan dagi lɣaci, yenna-yi-d, amek ara nexdem bac ad nẓer belli yella tel, tel spectacle neɣ telle conférence? Tura, il y a les médias sociaux, c'est les médias sociaux, c'est sur Facebook, il y a tout, on peut l'avoir, on le partage sur plusieurs, il y a l'association du Canada, il y a Événements Kabyles, ça c'est des, comme Événements Kabyles de Montréal, ils diffusent généralement tout ça, il y a le réseau professionnel qui diffuse, il y a les Kabyles de Montréal, tout ça, ils rentrent sur Facebook, il y a tous les spectacles sont déjà diffusés, annoncés plutôt sur les réseaux sociaux. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥitu, merci. Tanemmirt-ik, a Ǧilali, a Mass Ǧilali. Tanemmirt-nwen akkit. Ar temlilit, ncallah. Ḥṣiɣ ad yeɛǧeb lḥal, mais pas à ce point. Yeɛni yeɛǧeb-iyi kter n wakken i yemneɣ. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ken-ihenni Rebbi. Ar tufat, ncallah. Ad d-nezzi diɣen ass nniḍen.